Bruxismo, una de sus causas, el sedentarismo activo, una entidad contemporánea altamente significativa en la causa del bruxismo. El sedentarismo activo es una entidad metabólica caracterizada porque eleva la glucosa, eleva la insulina, generando progresivamente a resistencia a la insulina y eleva los triglicéridos. Vamos a hablar de la elevación de la glucosa sostenida por el sedentarismo activo, que tiene dos consecuencias metabólicas centrales. Uno, el exceso de glucosa promueve un metabolismo constante de esta azúcar en sangre, que es la glucólisis. Para esto necesitamos energía, que en el cuerpo se llama ATP, y cuando se utiliza el ATP se libera permanentemente iones de hidrógeno que llevan a una acidosis metabólica leve. Esta acidez no está causada por el ácido láctico ni por el lactato, sino por la propia dinámica bioenergética del metabolismo de la glucosa. El organismo compensa esta acidez mediante el reciclaje del bicarbonato y dióxido de carbono con participación pulmonar, regulación renal, eliminando los iones de hidrógeno y regenerando bicarbonato, y el reciclaje metabólico dependiendo de la disponibilidad mineral en nuestro cuerpo. El segundo mecanismo es cuando la glucosa supera los límites del riñón y se produce una diuresis osmótica, es decir, voy a orinar mucho para que el cuerpo pueda eliminar esa glucosa. Si esta glucemia alta es sostenida, se constituye en la principal vía de pérdida mineral. Por esta vía se pierde principalmente magnesio y potasio. El punto clave es que la pérdida de magnesio facilita y perpetúa la pérdida de potasio por orina. Por lo tanto, la diuresis osmótica primero induce un déficit funcional de magnesio y esto impide la correcta retención de potasio. El déficit o carencia de potasio aumenta la excitabilidad muscular y del sistema nervioso, aumenta el estrés metabólico y del sistema nervioso autónomo, el sistema nervioso que no podemos controlar, genera calambres y contracturas musculares e incrementa el riesgo de arritmias cardíacas. El déficit o carencia de magnesio reduce la eficiencia de la utilización de la energía por parte de cada una de nuestras células, que es el ATP, aumenta la excitabilidad muscular e impide la corrección de la pérdida de potasio. El estado de estrés metabólico crónico con déficit de magnesio y de potasio favorece una contracción muscular sostenida. Esta contracción se refleja principalmente en los músculos massetero, que es el massetero externo, el massetero interno, que también tiene otro nombre, y el músculo temporal. ¿Por qué estos músculos principalmente? Porque estos músculos tienen una alta carga tónica, es decir, sin que nosotros hagamos nada, estos tienen un tono, una contracción muy alta, tienen una alta carga basal, es decir, desde el inicio de una contracción son realmente fuertes, y porque tienen una fuerte relación con el sistema nervioso autónomo, el que nosotros no podemos controlar. La suma de hiperglucemia crónica, de diuresis osmótica con pérdida de magnesio y de potasio, la acidosis metabólica compensada por el sistema mineral y la hiperexcitabilidad neuromuscular conducen al desarrollo del bruxismo nocturno y diurno, entendido como una manifestación muscular producto de un desorden crónico metabólico y no solo como un problema dental o psicológico. Es decir, que el bruxismo puede ser la expresión periférica de un eje central: sedentarismo activo, hiperglucemia, diuresis osmótica, déficit de magnesio, déficit de potasio, excitabilidad muscular, contracción sostenida, bruxismo. Importante abordar la causa y no la consecuencia, como puede ser el uso de una placa, el uso de un miorrelajante, el uso de ejercicios, el uso de masajes, porque esto va a perpetuar el problema. Para nada lo va a retirar de origen. Y después sí, la rehabilitación dental y otras terapias para rehabilitar el músculo, etcétera. Primero, identificar la causa. Segundo, abordar la causa. Nos vemos en la próxima pregunta. Escuela Natural.